Good morning, everyone. Today we'll be celebrating 2025 Happy New Year this year. So please stay tuned. Tuna hin chot kabol diu hin kum dang banga kipat nu ba se hi be lou ding hin na. Tuna hi frontline hilou le volunteer ho dinga sum, insung a sum kidong doh ho hi soi kithot ding, genthei ho kithopina hung kimang ding hina. China gei da veu te. Tuin ka in ka chot hi lang khosung dap tho ve. Lai le khosung a hi veng thum in khat hi Sahlang veng, Veng Lailung, Thanglang veng um hina. Tua hi Chedau Sahlang veng ka chot uvin. Da ve soh kei ute. Thadam sela mu thei kipapinan, Thangkou Ao le Ngamkun sangin. Nang ka yen nian konin, sung lo ma Pathen phatthei boh hen, kipapinan joi sam te. Joi! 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 Tu jingkah jong khosung mi hi kim jou pouvin, mi nute lang gollhang ngah jong le atam jo Saibol post nga che hin. Tuni kah hi ina um changin in chot khen bol diu hin. Genthei kithopi ho sumdon ho khen bol diu hin. Chujong le insung mi nabonchauvin New Year kipapi nan chibai kahin bol uve. Tua hi in chot nave kit ute. Tua hi Veng Lailung ka phah u hitan. Lai hin. Lang chu lang hi in dimset min jong le meibol kai jin a kimu thei pon. Lang hi noi lang veng hin. Tua hi in chot a Lailung ka phah pen. Group thum a tuin kah hi mi in 100 plus val um jin ahi. Group thum a kiop ja, chu langa hin lang noi langa chi um. Tua hi keiho a lai la ka phah u hin. Tua hi in vet vet diu hi ve. Alungsetna sumil ding koi ham. Kum lunga damsel, ei ching pau ahi. Tonsot, tonsot ina, min loupin jing hen. Kum thah damsel a mu thei kipapina le, volunteer ho kithopina in. Lenpui in dangka 50 touvin, insung lama Pathen phatthei boh hen. Kipapina joi sam te. Whip! Whip! Acha, avale, ka tei, ka tei. Chung lang jong chu thet jeng he lang. Lang in chung lang mi, ake khat chiu hin chu thet jeng uvin. Tua keiho noi lang ka chiu hen na. Ase hi le jong lha phung hin asang lheh jeng ana. Lampi lai ta um, lai tui kai phung hi kinin. Mi ne ang to chu ka mu sap ding. Dai thit lou lai jeh in. In ho kimu thei be ahi na. Chung langa che ho hin. Ake kha kana kikhom phiang ja. Chu la ho um hin. Alungsetna sumil. In ho chu sang thei lheh jeng na. In sang in kap in. Chia dau. Leng thei pung he. Jingkah hi vang e, tisa doh jeng e. Lampi tou dan chu. Ka tisa doh jeng e, kei vang. Lai le group chom hi kit hena, in chot bol na. Hile ka pu pa hi. Khoi, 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 samtao te. Ayon. Acha hoi le, insung miten. Kum thah mu kipana jal le volunteer ho kithopina dingin dangka 110 touvin, insung lou ma Pathen in phattheiboh in tahen. Kipapina jal in joi sam ute. Howet! Joi! Howet! Joi! Howet! Joi! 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 Ka het lou. Ka ngai man lou. Tua hi in chot akichai ding ahitan na. Video hi la le le akichot phat. Chang la chiu ha. Lang ha. Lai le pastor pa umna lai in mun hin. Chule ka houbung. Pastor pa lam khompiu dan hi tua. Kijot suh suh jeng ve. Tun so. Nisa so ko tai. Kai va choi pastor pa he ma he. Alungset na su ing koi ham. Kum lunga damsel, leiching pau ahi. Tonsot, tonsot in min loupi jing hen. Kisa bang khai hi si. Tumil koi ham. Hiche lai in hi, khosung dinga haosa te in ahin, tua hi in chot kahin bol diu ahi na. Bol ta. Tunin Pakai, kum thah kipana jal a, lim lam hi, hiteng le, genthei tah a gal a chol kanei jeh uva, tam kitin a, asun ajan a, eingah tup ho, galmun a ding ho jouse, kithopina ding jong hi, tuin Pakai, Pakai. Katoh kom ho, don kom a um a, tang le mi hihen lang. Jal un jong kakipah na min kathangvah nahi. Tunia nakitong ho hi Pakai, nangma phattheina kamu nau hi. Hijan ha chun ka Pakai Jesu mina kahung tao hi. Amen.